Seo é do chroí. Coinníonn sé beo thú. Tá sé ábalta níos mó ná 7,000 lítear fola a phumpáil gach lá. Tógann do chuid fola ocsaigin ó na scamhóga timpeall an choirp trí na hartairí agus na féitheacha. Tá ocsaigin ag teastáil ó do chorp le bheith ag obair i gceart. Tá do chroí dochreidte láidir. Buaileann sé thart ar 100,000 uair gach lá. Agus ní éiríonn sé tuirseach riamh. Nuair a dhéanann tú aclaíocht, ardaíonn do ráta croí le níos mó ocsaigin a chur timpeall do choirp. Ansin íslíonn sé arís agus tú ag glacadh sosa. Ach caithfidh tú aire a thabhairt do do chroí. Má itheann tú an iomarca bianna nach bhfuil sláintiúil, is féidir leis an saill na hartairí a bhlocáil. Tá sin an-dainséarach. Mar a tharla, is teicneoir éigeandála leighis í ár CRS Emma agus d'inis sí dúinn céard le déanamh má bhíonn trioblóid croí ag duine. Ar dtús, glaoigh le haghaidh cabhair ar 999 nó 112. Cuir glaoch ar 999. Thaispeáin sí dúinn cén chaoi ACS a dhéanamh i gceart. Níl aon chuisle aige. Le ACS, cuireann tú fuil agus ocsaigin timpeall corp an duine. Mar sin, is féidir leat jab an chroí a dhéanamh go dtí go dtagann otharcharr. Anois, is féidir linn feiste leighis ar nós steintín a úsáid leis an mblocáil a bhaint. Le bheith cinnte go bhfanann do chroí sláintiúil, ba chóir duit neart aclaíochta a dhéanamh go minic. Agus ba cheart duit glasraí agus bianna eile sláintiúla a ithe gach lá. Mar sin, tabhair aire do do chroí agus tabharfaidh sé aire duit.